Can somebody say Te Wiki o Te Reo Māori? Connie Lee first. Te wiki o te reo Māori. Liani. Tā riki o te reo Māori. Te Wiki o Te Reo Māori. Tā riki o te reo Māori. Kia ora! Whakalofa lahi atu and a happy Māori Language Week. Today we're going to be comparing Niue and Māori language to celebrate Māori Language Week. Ko Liani Liuvaie ahau. Ko Auku Connie Lee Liuvaie. Let's go! Somebody name a Māori song. Tua. Tua. Can you sing it? I don't know the whole thing. Just sing some words. Oh, I know some words. Okay, go. Titukui. Tua, tua rai. Whakarunga kina wai o roto e. Kau i toe he nai tua wa. Kiroki tua, tiro. I give up. I give up too. Me too. We both give up. And our phrase for today is Kei te pea koe, e malolo na kai a koe. Kei te pea koe, malolo na kai a koe. And for two people, Kei te pea koriwa, e malolo na kai a moa. Kei te pea koriwa, e malolo na kai a moa. And for three people, wait a minute, we need a third person. Kia ora, Ellie. Kei te pea koe, Ellie. Katie Pie. Kei te pea koutou. Malolo na kai amu tolu. Kei te pea koutou. Malolo na kai amu tolu. Kei te pihia koutou. Kei te pai. Thanks for watching our video. Ka kite. Koe kia. And hey apopo. Yeah. Ellie's my toy. And she's a stuffed kitty. Yeah. You bang on me. Bang on you. She's scratching. No. She'll pee on you. No, she's peeing on you.